I jazda. No i kurde myk. A! Czat. Czekajcie, jest czat na ekranie? Nie. Ach. O, teraz jest. Wszystko dobrze, kolejna część przygody. Miejmy nadzieję, że tym razem wszystko pójdzie dobrze, bez żadnych blue screenów i inkszych failerów. Jak to się mówi, prawda, w mowie górnośląskiej. Niemiecki... Ba. Wszystko jest w porządku. Dobra, tutaj jest dziwne zadanie, którego nie wiem czemu nie mogłem zrobić. Czy będę grał w Far Cry'a 5? Nie. Nie będę. Verflucht, sie haben nicht gewartet. Jetzt muss ich allein nach Neuhof kommen. Ich hoffe, Bernhard ist nicht allzu wütend. Przecież Bernhard jedzie przede mną, mu się coś podupiło. Coś się zdupiło w tym questie. Przecież on tu jest. LOL. O co kaman? Ah, Gott sei Dank, das Wirtshaus steht noch. Jaka beka. Ciśko była. Łysek z pokładu Idy. I tak jak we Wiedźminie użnąć łeba. Jakby ktoś dopiero na przykład przyszedł na streama w tym momencie i się zastanawiał w jakim jest tym momencie gry, to jakieś 8 godzin, coś takiego, niedaleko. Ja sobie pomału tutaj, prawda, po boki, nie po boki, cuda na kiju. Takie rzeczy. Siema, leśny zbieracz. Tam się coś kopci. Ej, ale jak mi dali takie te... dali mi fajnego konia, mogli mi dać fajną zbroję. Tak, byłem z ptaszkiem. To jest właśnie po tym. To jest właśnie po tej akcji. W zasadzie. No, kolejne zadanie to jest. Z panem Hansem Foglem. Gra mi się bardzo podoba, a czy polecam? Poczekałbym, aż wyjdzie ten drugi duży patch. Bo gra ma sporo problemów technicznych, ale podoba mi się zajebiście. Uderza idealnie w moje gusta historyczne. Ja się interesuję trochę historią. I generalnie jako RPG bardzo rozbudowany, bardzo duży, z wieloma statystykami i tak dalej, to też bardzo fajnie. Ale mi się pyski nie wczytały. Wo ist dein Herr? In der Koppel. Aha, to były żarty. No to masz kurde słabe żarty.
O, Großer Gott, zawiesił mi się ten. welche Bestien könnten so etwas tun? Um Himmels Willen. Czekajcie, mogę to zrobić tak? Wieso? Jemand kam des Nachts und verstümmelte sie alle nacheinander. Das Schreien der Pferde muss Radek den Stalljungen geweckt haben. Są bardzo cicho dialogi w tych cutscenach, nie wiem czemu. Ale ino w tych. Mein Gatte, er hat versucht, ihm zu helfen und wurde auch getötet. Als sie fertig waren, brannten sie den Stall nieder. Muchy głośniejsze od Ein dialogów. aufrichtiges Beileid, gute Frau. Wir werden diese Bestien fassen und sie für ihre Taten büßen lassen, das schwöre ich. Die Pferde waren noch am Leben, als ich kam. Wir erlösten sie von ihrem Leid. Jedes einzelne. Da war dieser Schmerz in ihren Augen. Sie verstanden nicht, warum jemand ihnen das angetan hat. Wurde etwas gestohlen? Ein Pferd? Gar nichts. Sie wollten Blut und kein Geld. Hatte dein Mann in letzter Zeit Streit? Fällt dir jemand ein, der Rache wollte? Er hatte vielleicht mal über den Preis eines Sattels diskutiert, sonst nicht. Gar nichts, was einen Menschen hierzu treiben könnte. Es sind finstere Zeiten, wenn wir mehr Güte in Pferden finden als in Menschen. Habt ihr etwas gesehen? Wie viele waren es? Oder wie haben sie ausgesehen? Wir haben niemanden gesehen. Hat jemand versucht, ihrer Spur zu folgen? Nein. Wir haben bis jetzt das Feuer bekämpft und selbst wenn, was könnten wir schon gegen jemanden ausrichten, der zu so etwas fähig ist? Die Pocken sollen sie holen. Aufsatteln und die Gegend durchforsten. Wir müssen herausfinden, wo sie hin sind. Sucht nach Spuren und fragt auch die Nachbarn, ob sie etwas wissen. Verflucht, irgendjemand muss diese Schweine gesehen haben. Jak ja wyglądam w ogóle w tej kamizeli Was ist mit mir, Hauptmann? zabłoconej, Was für dein pokrwawionej. Auge nichts wie du denn tun? Du bleibst hier. Bitte, lasst mich helfen. Ich könnte mich in der Gegend umsehen und auch nach Spuren suchen. Na gut, wenn es denn sein muss. Aber steh bloß keinem im Weg. Bleib in der Nähe und komm zurück, wenn du fertig bist. Jawohl! Ale poszlachtowali, oje. Teraz będziemy robić dochodzenie, jak w tym. Jak to się nazywało? Unser Gestüt ist noch nicht am Ende. Das L.A. Noir. das Milch. Aber ich will doch bloß wissen... Und ich will nicht, dass meine Freunde ermorden. System rozwoju postaci. Znaczy no, masz generalnie atrybuty, siła, zręczność, siła na przykład i masz tyle rzeczy do niej, nie? Masz zręczność i pod takie kategorie, witalność, retoryka, charyzma, to akurat nie ma rozwijalnego, nie wiem czy się coś odblokuje czy nie. Potem osobne masz jeszcze do walki i osobne umiejętności jak alchemia, czytanie, kradzież, jazda konna i tak dalej. I niektóre się ze sobą wykluczają. Także nie można, na przykład jedna umiejętność daje ci sprint 20% szybszy, ale jednocześnie 20% krótszy. Także nie ma tak jakby, nie ma idealnego, nie, buildu, nie można zrobić takiego, kurde, koksa. Każde coś tam, trzeba to sobie wyważyć jakoś, o, tak powiem. Liegt da in zwei Hälften gehackt wie ein Schwein. Schau ihn dir an. Sag ihm verflucht noch mal, dass ihr Ja, euch się beeilt Steam habt. włączył. Smil, der Besitzer des Gestüts. Er war ein paar Mal in Scarlets. Seine arme Witwe. Okraść teraz ją najlepiej w takim momencie. By było chamstwo, poziom Tak. z kosmosu. Ich kann später wiederkommen. Nein, du gehörst zum Hauptmann.
Und je schneller du alles erfährst, desto schneller fasst ihr diese Barbaren. Tut mir leid, dich zu stören, gute Frau, aber könntest du mir vom Überfall erzählen? Smell und ich wurden vom Lärm geweckt. Wir dachten, dass die Pferde ruhelos wären oder irgendein Trunkenbold vom Wirtshaus Krach schlägt. Sprich weiter. Mein Gatte ging nach draußen, um nachzusehen, was los ist. Dann hörte ich nur laute Stimmen und Schreie. Ich war so töricht. Nie okradam. Es kam mir zunächst nicht mal in den Sinn, dass Mill etwas zugestoßen sein könnte. Erst am Morgen wurde es mir klar. Nie mam jeszcze tego w ogóle rozwinięte i słabo mi to idzie. Konntest du sie sehen? Es gibt da diesen Kerl, einen Hühnen, ganz in Schwarz. Hast du ihn gesehen? Nein, Hast du die Stimmen erkannt? nein. Aber sie sprachen Tschechisch, fluchten wie Dämonen und beschimpften sich. Sie beschimpften sich? Gab es Streit? Ja, Po es czesku muss mówili? etwas passiert sein. Jak tu nikt po czesku nie mówi? To jakieś wyjątkowe ludzie przyszli. Und wo hast du den Lärm gehört? Überall. Es herrschte Chaos. Überall. Ich weiß nicht mal, wie viele es waren. Ich meine am Anfang. Erinnerst du dich, aus welcher Richtung der Lärm kam? Ich weiß es einfach nicht. Ich weiß nicht. Wen könnte ich zum Überfall befragen? Hat irgendjemand etwas To gesehen? jest Zdenka, ona się Rotschopf hat im nazywa. Stall geschlafen. Vielleicht hat er was gesehen. Jakob, der alte Stallbursche. Er schlug sich sogar mit denen. Soviel ich weiß, ist Mark zuerst aufgewacht. Mit ihm zu reden kann nicht schaden. Sonst fällt mir niemand ein. Czatn. Śmieszne słowo. Ja, i wróciła do płaczu. To jest porządna wdowa, a nie jakaś tam popierduła. Wie kann man nur so grausam sein? Ej, ale że w ogóle w średniowiecze ich takie rzeczy dziwią, to nie, chyba jeszcze nie dużo rzeczy widzieli. Myślałem, że ludzie to wtedy byli, wiecie, mniej wyczuleni na takie... A my w ogóle są przeładowane zaś w opór. Bo to jest ciężkie jak byk. A ta tarcza jeszcze waży do tego. Kumańska tarcza. Hey, Freundchen, du kannst hier keine Waffe ziehen. Dobra, weź się. Się sprujesz, gościu. Za ciężko, trzeba coś będzie sprzedać. Muszę usiąść na wychodku. Gdzie jest jakiś kurde rudy stajenny? Tu miał być. Tyś coś widziała? Nie, nie chcemy jej okraść. Kradnij. Aha, że go zabili? To mi na YouTubie zdemonetyzują na 100. A teraz idzie z nim pogadać. Noch ein nutzloser Waffenknecht, der Fragen stellt? Letzte Nacht hättet ihr hier sein müssen, verflucht. Pokaż rękę. A pokaż rękę. Zeig mir deinen Arm. Oh je. Das sieht aber nicht gut aus. Mehr hast du dazu nicht zu sagen, du nutzloser Dreckslump? LOL? A co on mi tak ciśnie? Co to ja? Przecież... Was in aller Welt ist hier geschehen? Diese Bastarde haben uns angegriffen. Kurz vor dem Morgengrauen. Jaki w ogóle gościu Wie agresywny. hast du dir diese Wunde zugezogen? Hab Stimmen gehört, also bin ich nach draußen. Da sehe ich, was sie mit den Pferden gemacht haben. Hab die Bastarde angebrüllt. Einen hab ich am Umhang erwischt und auf ihn eingedroschen. Ohne Waffe? Nur mit deinen Fäusten? Ja, aber der Drecksack hat mir ordentlich eingeschenkt. Zum Glück kamen die anderen und diese Maden hauten ab. Sein Umhang ist aber noch da. Und du weißt nicht, warum sie das getan haben? Irgendwas muss bei denen richtig schiefgelaufen sein. Haben nichts mitgenommen. Nichts.
Es gibt da diesen Kerl, einen schwarz gekleideten Hühn mit einer Stimme so laut wie eine Kirchenglocke. Hast du ihn gesehen? Was glaubst du, wer mich fast umgebracht hat? Also war dieser Mistkerl tatsächlich hier. Czyli to był ten zły Niemiec łysy z wąsem, co spalił skalicę, tak? Nasz główny Nemesis. Kannst du mir helfen? Dir helfen? Wie hast denn du mir geholfen? Ja to smole. Aż se muszę zjeść cipera. To z tych nerwów. Und ich krieg eine Narbe als Antwort. Was lungerst du hier rum? Du hast eine Aufgabe zu erfüllen. Ja, Ausgabe. Hausaufgabe. Dzięki, Nirione. Co ja mam zrobić jeszcze? Przepytaj ocalałych, przepytaj ocalałych. Wie kann man nur so grausam sein? Dzięki, Nirione. Czym się dozaś? Nie, ja muszę coś... Kurde, mi szkoda, bo to 16 groszy kosztuje. A to jest, na tą walutę to jest dużo i po prostu... Ale to jest ciężkie i ja nie mogę szybko chodzić, mi też szkoda. Ja tego nie będę wywalał. Zrobimy te zadanie i po prostu pójdziemy w mieście do handlarza i to wszystko opylimy, bo w tej fazie ja nie mogę takich drogocennych rzeczy wywalać, bo to po prostu wszystko jest pieniądz. A mam go względnie... względnie. Mam go mało. Także wiecie. Wiecie, rozumicie. To nie można tak postępować. Jasiu ma 25k, co? Serio? To nieźle. Ale i on już tam jest dużo dalej ode mnie też. Jezu, jak głośno. A nie idzie z nią pogadać. Wie kann man nur so grausam sein? Dobra, weź ten... Idzie tu pogadać w ogóle z kimś? Tu idzie. Siehst du, was sie getan haben? Tötet sie! Bringt diese Hurensöhne zur Strecke! Chodzi i okrada. No cóż. Unschuldige Kreatur. Wie kann man nur so grausam sein? Ja, jak można być taki grauzam? A to nie jest ten ryży właśnie? Rudzielec, ja. To jest on. Was? Wer ist da? Faktycznie Ruhig. rudy. Ich möchte nur fragen... Ich weiß nix. Ale to nie graba. Zbyt szczupły. Bist du verletzt? Ganz und gar nicht. Hab keinen Kratzer. Was ist hier wirklich passiert? Weiß nicht. Irgendwer hat angegriffen. Weiß nicht wer. Hast du mitbekommen, aus welcher Richtung sie kamen? Nein. Hab gar nichts gesehen. Ej, on chyba po niemiecku zapytał się... On pytał o Rüstung. To on się pytał, skąd pochodzi ich sprzęt, a nie skąd oni się wzięli. To źle przetłumaczyli. Jezu, głośno są te. Całe te. Czy uda mi się przeskoczyć taki obciążony? Wow, udało się. A nie umiem. Kiedyś mi się udawało bić te kury, teraz nic. Ta musiała coś widzieć. A jednak nie. O kurde, patrzcie jak się postarzała. Was tust du? Masakra. Idź baby żądlić. No już no. Musimy pierw zrobić tu. Czekajcie, bo nie wiem, jeszcze z kimś tu trzeba pogadać, bo jeszcze wszystko żeśmy najwyraźniej nie zrobili. Marek.
Geht es dir gut? Lass mich in Ruhe. Geh weg. Sieh mal, ich weiß, dass es schwer ist. Wenn ich sage, du sollst reden, dann redest du. Aufhören, aufhören. Lasst mich in Ruhe. Ihr alle. Zdupiłem to. Marek, pogadaj ze mną. Jeszcze raz. Geht es? Lass mich in Ruhe. Du brauchst keine Angst zu haben. Mit deiner Hilfe finde ich diese Bastarde. Und dann werden sie bezahlen. Sie haben es verdient. Was willst du wissen? Was ist hier eigentlich geschehen? Die haben die Tiere getötet und... Warum haben sie getötet? Haben sie etwas gestohlen? Nein, Denk genau nach. Wie hat es angefangen? wir haben die Tiere gehört. Ihre Schreie. Dann Smil. Er hat geschrien. Und sie haben ihn getötet. Bist du sicher, dass es zuerst die Tiere waren und dann Smil? Und nicht andersrum? Ich bin sicher. Ktoś tu Sowas kurde habe ich jest noch nie jakiś gehört. Und ich morderca werde es nie zwierząt vergessen. tu występuje. Was geschah dann? Wir sind rausgerannt. Es war ein Durcheinander. Die Tiere sind verreckt, die Ställe haben gebrannt und überall diese Dämonen. Überall. Was, Dämonen, sagst du? Ach, nur Abschaum. Wertloser Abschaum. Die Ställe brannten bereits? Geschah das nicht, nachdem sie das Weite gesucht hatten? Nein, die müssen sie gleich angezündet haben. Wie viele waren es? Nicht viele. Es sind bloß ein paar auf uns los, aber hinten Dokładnie waren tak jak mehr. Pikachu pisze, no Haben bo, sich bo tak gegenseitig trzeba. No. angebrüllt. Wow, mi się wylało. Brüllten sie wegen des ganzen Lärms? Nein, irgendwas war passiert. Haben gestritten. Hinten? Wo? Hinten? Beim Wald. Jak w tej reklamie Richtung Norden. Haben Volkswagena. versucht wegzukommen. Hinten? Aber Trainer! Hinten? Wohin? Wohin sind sie geflohen? Wohin gehst Norden, du? Wohin? in den Wald. Ein paar haben also das Weite gesucht und der Rest hat gekämpft? Genau. Dann sind mehr von uns raus und haben zurückgeschlagen. Also sind die anderen auch geflohen. No to, Danke. Mehr muss ich nicht wissen. no to tschüss. Tschüss i bis bald. Ale Diese sinnlose Brutalität. Sie schlachteten Menschen und Rosse ab und doch scheint es, als to hätten sie jest nichts takie gestohlen. wrażenie delikatne odnoszę, że oni się więcej przejmują tym, że oni te konie zabili, jakże tych ludzi. Ale konie drogie, nie? Dobra, tu załóżmy, że my wszystko już przesznupali. To idziemy, niestety pomału, bo szybciej się nie da. Ale spokojnie, zrobimy to, opylimy staw. Będzie dobrze. Będziemy, zobaczcie jakie brzuski. No tak jest w RPG-ach, zawsze trzeba przegadać wszystkie ścieżki prawie z kimś, bo ktoś ci może coś inne powie, nie? I no... O! Blut! Sie gingen tiefer hinein. Ganz bestimmt. O, sejwik poszedł, kurwa, i no niech mi się nie każą prać. Ej, jak we Wiedźminie, i no... Czekaj, polanę w lesie. Oni w ogóle, to jest, te napisy w ogóle, on powiedział coś tam, das geht tiefer hinein. Znaczy, że wchodzi głębiej. W sensie w las. Nic w ogóle o tym nie było w tych napisach.
To jest King Tifa hinein. Na przykład, a nie, mam pokazane jednak na mapie. Kurde bele. Będzie ciulańsko. Będzie ciulańsko jak nic. Aha, mam obniżone wymagania przedmiotu. Ale spróbujemy. Czekajcie, z łuku mu wywalę. Nein, mein Freund. Ich mach's nicht mehr lang. Geh, bevor uns einer findet. Mach dir wegen mir keinen Kopf. Czekajcie. Was sagt man dazu? Das wird mir eine Freude. Dobra. Was geliefert. No kurwa. A! Mist. A! Nie zblokowałem. Za blisko. Ej, ale typ jest dobry. Dostał 2 strzały. Oh, mit dir wische ich mir den Arsch ab. Dostał 2 strzały, parę razy już mieczem. O, teraz dostał konkret. O! Dobra, zaraz go zaszlachtujemy, spokojnie. Kurwa fix. Kurwa fix? A! Jesus Christus. Taki wierzący Łoros. Zły blok. A! Pchnięcie prosto w pysk. Osiągnąłem nowy poziom, dobrze. Kurde, ale gościu dobrze atakuje. A! Dreckiger Hund. No nie wiem, czemu nie mogę kopnąć. Kuźwa, no. Nimm das. Nie jest dobrze, moi drodzy. Nie jest dobrze. Niestety, nie jest dobrze. Pocisnąłem go z łuku, 2 razy dostał, ale to było jeszcze mało. Kurde, po zbroi. Nie mogę z łuku, nie zdążę odbiec. On za mną będzie biegł. Nie dam rady, nie ma opcji. Hast wohl genug? Kurde, fajnie się fajnie się... Czekajcie, a czy ja mogę teraz użyć na przykład bandaża? Nie mogę oczywiście.
Scheiße. Das wird schnell gehen. Kurde. Ajajaj. Kurde, ale dostał solidnie teraz też. Kuźwa, szkoda, bo... Na G, a co to jest? Poddanie się pewnie. Kurde, dobry jest. Jaka w ogóle te walki, jakie długie, nie? Dobra, dostał teraz fajnie. Ale mnie już bolą oczy od tej czerwieni. Hast genug vom Leben, was? Kuźwa. A nie, jeszcze żyje. Myślałem, że już nie. To Pidgey. O, po łebie. Nimm das. No. Kurde, typ jest mocny. Trzeba go bardziej z tego łuku porobić. Trzeba go bardziej z tego łuku. Trzeba go trafić w głowę generalnie. Szkoda, bo nabiło... Ała. Bo nabiło dużo leveli. Przy tej walce mi, no ale okej. Jesteśmy przy... O, ale oczy bolą. O. A czekajcie, bo ja tu jeszcze mam różne typy strzał. To sobie załadujemy te najlepsze generalnie. I... Damy sobie ten topór, bo... Ja w sumie nim mam lepszą umiejętność walki niż tym mieczem. A czy nie jest też tak, że jak jestem przeciążony, to walczę generalnie wolniej i tak dalej? Bo jestem przeciążony w opór. Czy może bez przesady, że w opór, ale mocno. Ja nie wiedziałem w ogóle, że to jest ten. Jak ja bym wiedział na 100, bym go walił od razu. Wie konnte das nur so schief laufen? Und wer zum... Ist da jemand? Was hast du jetzt zu O, suchen? dobra, okej. Lebensmüde, was? Naciągaj, Weiche naciągaj. Knie bekommen, was? Naciągaj, naciągaj. Naciągaj, naciągaj. Naciągaj, Soll das etwa alles naciągaj. sein? Was? Zmień tą broń! Ej, typ dostał, to jest niemożliwe, nie? Czekajcie, na razie wezmę wszystko, bo zobaczymy co jest ten. Zobaczymy co miał fajne. Te strzały go musiały, wiecie, porobić lepiej widocznie. Tu mamy jakiś mieczyk. O, ale już ledwo chodzę. Ja już ledwo chodzę.
Brązowe nogawice. Ale one są drogie. Jak ja bym to sprzedał? Czarny pikowany czepiec za 89. Tylko, że ja do miasta z tym nie dojdę. Kurde, to jest takie ciężkie. O! Skalicki tabard. Widoczność i ekspozycja. A to srać, my się nie kryjemy, my się bijemy częściej. Mieszczański miecz. Jest sztos, powiem wam, klasa. Tutaj łapcie, ale jakie drogie. Do tego nie będziemy. A, tam mięso z zająca to możemy wydupić. Pikowane nogi. A pikowane nogi są dobre. Powiem wam. Ochrona nóg, no wzrasta. Bierzemy pikowane nogi. Kurde, pikowany czepiec. Bierzemy. I proszę ja was. A, to są płytowe nałokietniki, ale one są generalnie gorsze od tego na dłuższą metę. Dobra. Także generalnie się wzbogaciliśmy całkiem. Tylko, że jestem przeładowany tak bardzo, że idę w takim tempie. Foka tego miecza. Aha, on wymaga lepszych umiejętności niż mam. Trudno, będę się w walce uczył umiejętności. To jest, kurde, brutalne realia średniowiecza. O, on jest warty 240. A, kurwa. 249. Ej, a ja mogę na konia coś nałożyć. Właśnie. Co jest bardzo ciężkie? Tarcza. Nie, czekajcie, ja to wyrzuciłem. A, ale jak to musiałbym być przy koniu. Myślałem, że ten... Zawołaj... Tak! Czekajcie, ja tu wrócę. My tu wrócimy, ale tymczasem musimy jechać opierdzielić te sprzęty. A szybka podróż jest możliwa. Idziemy do Ratajów. A nie ma wcześniej coś? Tutaj nie było żadnych handlarzy nigdzie. Kurde bele. Dobra, to jedziemy do Ratajów to sprzedać. Tu byli jacyś Gdzie tu był handlarz jakiś? Dobra, tu jest pełno takich. Jesteś zbyt obładowany. Muszę sam pojechać. Dobra. Jedziemy i wrócimy. Mam nadzieję, że koń mnie udźwignie. Bo to są zbyt cudowne rzeczy, żeby to, wiecie, zaprzepaścić. No, ale to jest, kurde, ale to jest właśnie fajne, że trzeba tak... Że tak trzeba kombinować, a nie, że wiecie, się obładujecie i ten. Oczywiście jak tam potem sobie odblokuję tego muła całego, to będę mógł więcej targać tego. Tu jaki rycerz, kurde, tego sztofu całego. Ale to jeszcze nie. Może na gałęzie da się... Serio? Się idzie wywalić? No nieźle. No ja wiem, Versusew, no ja wiem. Kurde, bez przesady. Ja akurat nie mam rozwinięte tam nic jeszcze z walki. Daleko to jeszcze? Ej, a ja coś tu w ogóle... O. Ja tędy nie przejadę chyba, tam jest las. Chyba, że nie wiem, że przejadę przez las. Ale szczerze mówiąc wątpię. Tędy to ja nie... No, nie, tam jest, tam idzie droga przez las niby.
No. Kurwa, to są jaja. Czekajcie, może pójdzie. Okej. A to ja tu do tej kochelnicy zaraz dojadę. To bym mógł w sumie oddać ten pierścień. I no, że jestem w trakcie tego zadania, tak jakby, to nie wiem, czy to mogę zrobić. To jest bezpieczne. Spróbujemy się przez ten las przedostać. Czekajcie, jest tu ścieżka taka. Ledwo udeptana, ale jest. O, nowy poziom w jeździe konnej, spoko. A tu jest jakiś trakt. No i dobra, i teraz jeszcze tu. A, nie wiem, czy to nie jest za stromo. Bo tu w dół to... do tej kochelnicy. Ej, a mogę mu to oddać teraz, bez problemu? I potem wrócić sobie do tego? Nie poniszczę świata gry, czy coś? Bo szkoda by było. No bym od razu pojechał, bo nie mam daleko. Siema, Hachrik. Czy ktoś coś na ten temat? Aha, jechać do kochelnicy, dobra. Dobra, ja mu spróbuję oddać to. Można także luz się ma rozturwiator. Dobra, to mu go oddam. Ledwo idę. Taki jestem objuczony. Kajłon jest. Hermłynarz. Wszystko wybuchnie. Młynarz Wojciech. Ciekawe, czy będą niego mówić Adalbert. Peschek, der Rathaja Müller, schickt mich mit diesem Ring. Ein Ring? Hier ist er. Nutzloser Plunder. Du bist sicher Heinrich, was? Peschek hat von dir gesprochen. Was zum... Warum wirfst du ihn weg? Hast du eine Ahnung, wie schwierig es war, ihn zu beschaffen? Peschek sagte, er wäre dir wichtig. Nur Plunder, wie gesagt. Er hat dich bloß auf die Probe gestellt, weil er sehen wollte, ob du die Eier hast, für uns zu arbeiten. So machen wir das nun einmal mit den Grünschnäbeln. Wir müssen schließlich wissen, ob du auf sinnlosen Prinzipien beharrst oder deinen Kopf benutzt. Ich gratuliere, du hast bestanden. Nun hätten wir ein paar Aufträge für dich. On się nawet na mnie nie patrzy. Was mache ich mit den gestohlenen Sachen? Niemand wird sie mir abkaufen. Gestohlene Waren zu kaufen oder zu verscherbeln ist ein Verbrechen. Aber wenn sie wertvoll sind, kann ich mich... A może on by kupił te miecze Nicht, ode dass ich mnie? dir den Kram abkaufen würde, aber ich könnte ihn für dich aufbewahren. Und du bekommst einen Finderlohn. Wenn jemand also etwas verliert und ich es finde, kann ich es zu dir bringen, damit du es aufbewahrst? Und ich bekomme Silber dafür? So sieht's aus, Bursche. Dobra, czyli tu jest generalnie, tu będziemy opylać trefny towar. Ja nie mam chyba żadnego. To na razie tyle. W tej materii. Mi się save'ło przynajmniej. Bo ja tam nie kradłem, to nie mam. Gang młynarzy, dokładnie. Gang młynarza. Miły chłop. No, nawet nie raczył się do mnie odwrócić. Spoko typek. Also, wohin? Czy tu idzie
Na drugo zajta się przekludzić. Ja, tam chyba jest płyciej. Weź questa. A to on miał... Korwa. Dobra. Miał questa jeszcze. Co ten koń wyczynia? Jo to dupia. Żeby ten koń się pode mną nie złamał. Co jest sprawa, nie? Ich habe hier Dinge, die ihren Besitzern abhanden gekommen sind. Aha, mal sehen, was wir da machen können. Już tyle jest... Aha. A to nie kupuje... To on kupuje... Wszystko jednak, tak? Tylko, że on daje jakieś słabe ceny. To w dupie go mam. Chyba, że nie dadzą mi lepszych nigdzie. Co myślicie? Sprzedawać to u niego? Bo nie wiem. Czyli nie kali się u niego. Dobra. Tak, miał wartość, dlatego mówię, czy to nie tak jest, że ona potem spadnie i tak. Kann ich irgendwie behilflich sein? Du kommst gerade recht. Es gibt da so eine Sache. Ich habe ein Hühnchen mit dem Kommandanten der Talmberger Garnison zu rupfen und will's ihm heimzahlen. Wie du vielleicht weißt, ist Robert von Talmberg ausgesprochen pingelig, was die Ausrüstung betrifft. Der Hauptmann Herr Robert? Ich bin verwirrt. Sag mir Po einfach, was du niemiecku von mir jest willst. Robert, a Es ist so. Zbożek. Du sollst in die Rüstkammer von Talmberg einbrechen und ein paar Wappenröcke mitgehen lassen. Ah, und wenn Herr Robert rausfindet, dass Ausrüstung für seine Wachen fehlt? Er wird sich den Kommandanten vorknöpfen, der als einziger die Schlüssel hat und für die Sachen verantwortlich ist. Wenn Robert rausfindet, dass vor seiner Nase etwas verschwindet, wird er ihn auspeitschen lassen. Und ich bekomme meine Genugtuung. Klau mindestens 5 Wappenröcke, damit's Rambazamba gibt. No dobra. In Ordnung. Was soll ich mit den Wappenröcken anstellen, wenn ich sie habe? Ich verbrenne sie, damit's keine Beweise gibt. Aber lass dich bloß nicht erwischen. To elo. Dobra, opylić to i zrobić tamtego questa do końca w końcu, bo trzeba... Bo trzeba żądlić Tereskę. Trening. Nie, teraz są priorytety. Priorytety. Erste Mal opylić Towares. Nie, w sumie tutaj do mostu. Właśnie, żądło Boże trzeba użyć. A to nie jest tam już? Chyba? Kilka randek. A, czyli nie jak w życiu. Że wystarczy drina postawić. Shit. Ale drogi fajne. To od razu znać, że to nie Polska.
A to kawał. Nie powiem brzydko. A to ladacznica. Tu się, aż się krowa położyła. To chyba był byk w sumie. Konon. Ni bęben Boży. Proszę mnie prowadzić tu, a ja stąd już sobie dam radę. Ej, a co to jest taka czapka od kucharza? W lewym, przy lewej stronie pasków. A to jest tor z bandażem! Może tak być. Może tak być. Wiecie, 15:04. Nie wymagajcie ode mnie, żebym był tu jakiś, kurde, ten... świeży, prawda? Rzeźki i cały ten. Jednak mimo wszystko. Dobra, pokażcie, gdzie jest ten cały, kurde, cinkciarz. Miecznik. A u miecznika opylę. Miecznik jest konkretny typek. Teraz się potargujemy. Ja, Knoblauch sprzedawają. Nawodzionka. Siema, miecznik. Ja mam nadzieję, że da dużo, bo u niego są drogie rzeczy po prostu. Mam tyle ekwipunku na sobie, że tyle się to aż ładuje. Beste Grüße. No siema. Czy on mi za miecz, który był warty 300, daje 60? Czy mi się wydaje, czy tamten dawał więcej? Dobra, tarczę opylę, bo mi jest niepotrzebna prawie. To ją sprzedaję. Aha, on nie kupi nic innego. No w sumie ma to sens. Ma to sens, kurwa. 3,8. Kurwa, to jest 4. Jakobina. Masakra. Besprechen wir den Preis. Selbstverständlich. Weil du es bist. Das klingt interessant. Ein bisschen weniger und ich bin zufrieden. Ty kurwa gnoju. 4.
Ach, du ziehst mir hier die Haut ab. Wir kommen der Sache näher. Noch etwas weniger. Ich wusste, wir werden uns einig. Fig dich. Dobra, to tak, zbroje... Zbroje to u tego typiarza. Brot und Gebäck. Trzeba się frisch aus okąpać. dem Ofen. Hab alles verloren. Mein Heim. 0,1 grosz. Broten, all eure Leiden lindern. Greif zu! Hört her, ihr Leute. Greif zu. Panie płatnerz, krótka piłka z mojej strony. Bierzesz te pancerze, czy kurwa nie? Guten Tag. Wie kann ich helfen? Biznes machen? 3,5K ich chyba coś boli. Ja mam ten kaptur za... A, jest ten. Kaptur kolczy. Ale on jest dobry. Mieszczańskie łapcie. Nie, zaraz, bo ja nie wiadomo, czy ja to mam. Ja bym chciał to dodać. Nie, zaraz. Ja to miałem... Aha. Czyli tamtego nie miałem w użyciu, no to dobra. Bo jakby było, to by mi powiedzieli, że jest, nie? Ja sprzedaję wszystko, co mi jest niepotrzebne. Ej, ale... No bo tamte myślałem, że jednak... Nie miałem. Bo to jest takie głupie zrobione, że jak klikacie to, co nie macie na sobie, to im i tak... Aha, ten krzyżyk, no tak. Tylko, że właśnie przez to, jak jeszcze tego nie widziałem, to jak klikniesz na coś, czego nie masz, to i tak ci podświetla. Bo to tak jakby podświetla miejsce, gdzie to jest, a nie ten konkretny, ta konkretna rzecz. To jest trochę głupie. A czemu ja nie mam rękawic ubranych, skórzanych? Nie wiem. Więcej defa. Zaraz, chwila. A mieszczańskich łapci nie mam. No dobra, to się zgadza. Sprawdź koszyk. Nie, one mają... Nie wiem, no... Mają te... A, mają. No tak, zaraz. Dobrze patrzę? Dobrze. Nie. Zaraz, ja już się podupczyło mi się to wszystko. Te mają gorsze to i to. Ale robocze buty jak klikam, no to nic nie ma. Ja pierdaczę. No nie, te mają... No Micztor mnie zmylił z tym stanem przedmiotu. To ja ich nie miałem na sobie, to wszystko jest dobrze. Wszystko jest dobrze. Dobra. 71,4. Ja bym za to chciał wszystko z 75 przynajmniej. Nic nie masz je na sobie. Jak mam je na sobie? Nie mam ich na sobie, wtedy bym ich nie mógł sprzedać.
Nie miałem ich na sobie. Chyba. Nie wiem, żeście mnie kurde... Nie sprzedawałem nic, co bym miał na sobie przecież, nie? Teraz już oszalałem trochę. Sporo zawyżoną. Boję się. Dobra, targujemy się. A czemu sporo zawyżoną? Besprechen wir den Preis. Ja. Co to miało być? Czy sporo zawyżoną, czyli ile? 71 było z hakiem. To ja bym chciał, kurde, z, nie wiem, z 80 na przykład. Ist das genug? Na dran. Geh noch ein bisschen runter und Hand drauf. Dran. 77. Das ist Zeitverschwendung. Jaki chuj. To jest na skradańsko. Ej, a ja mam robocze buty lepszej jakości. To ja te wywalę i sobie potem tamte ubiorę. Ej, a czemu ja ich nie mam ubranych? Właśnie tego nie wiem, co ja tu zrobiłem. Zrobiłem błąd. Dobra. Gejcu koszyk. Nie potargowałem się. Ach, dobra. Bym tam zarobił może z 4 więcej. Nie ma co płakać. Klikło mi się po prostu, wiecie. Z odruchu. Trudno. No, a tych rękawic nie miałem ubrane, a one są spoko. Dalej jestem przeciążony, ale nie aż tak. A co mnie w sumie tak obciąża? A ta broń jeszcze. Ale mógł coś na przykład tu 19, 30. Ja niby się nim nie umiem obsługiwać, ale kurde... Ale się nauczę przecież. Ja bym tą szablę sprzedał. Czemu nie przecież na konia? A w sumie, właśnie, to jest dobry pomysł. Właśnie, nie pomyślałem o tym całkiem. Zwiebeln, alles. Was tust du da? Was tust du da? To wydupia na konia. I to też. No, i w sumie spoks. I jeszcze coś bym mógł na przykład. Tą przeszywalnicę. To waży? No, też waży trochę. Dobra. I co? I to styka. Okej. Brot, Semmeln und Brezeln. Semmeln. Od tego się wzięło słowo Rzymła. Taka ciekawostka. Na dziś. O Jezus, jestem taki szybki teraz, mogę tak, patrz. O tak, tak, i tak. Pszt, pa. Pszt, i tak. So lehrt es uns die Bibel. Uns und den Abgesandten der Kirche. Nie zacerowałeś pancerza. A. Spargel, eine wahre Gaumenfreude und Gurken. Jezus, klikłem
Myślałem, że klikłem ukradnij. Ale by było, jakbym to zajebał tak prosto ze stołu. Przypał jak byk. Kamizela, kamizela. O co? Ej, on se życzy za to. Jebany. Ja, ale to jest poniszczony konkret. No, trzeba to naprawić. Ten miecz też. W sumie wszystko, co jest rozdupione, trzeba by naprawić. To tam nie jest aż takie ważne może. Ej, a on za to chce ile? Co? Chyba go pojeba. Nie ma mowy. Miecza sam zrobię na osełce, okej. To też walę. 90. Czy to jest takie ważne? Mnie na to nie stać. Jestem biedny. Jestem biedny so much. Mnie na nic nie stać w tej grze. Pierwszą broń musiałem ukraść. Z trupa. Kurz, szkoda mi. No wiem, że się Dobra, potraguję się trochę. Ile on chce? 90. Dobrze, że w tej grze nie trzeba... Znaczy, można kupować jedzenie, ale że można się wyżywić nie kupując go. Lässt sich was am Preis machen? Mogę ci dać 80. Einverstanden? Darauf würde ich fast einschlagen. Fast. ...86. Ja, bei dem Betrag kommen wir zusammen. Bez schodzenia na ciemną stronę klepie się biedę. Kurde, jak w życiu. To trochę jak w życiu. Dobra, i teraz możemy na całe szczęście... Jeszcze 40 godzin bez... Pocieszne. To bardzo pocieszne info ogółem. Dobra, ale zróbmy przynajmniej tej nocy jeszcze jedno zadanie. Dokończmy, aby to. A ja w ogóle mam zdrowie na 69, ja się powinienem położyć spać, ale to ja się po tym zadaniu to zrobimy. Dobra, skończmy te, bo jest w pół do 5. Znaczy, ja nie muszę wstawać rano, no to tak jakby, no. W sumie to... Możemy siedzieć. Co się dzieje? A, wędrowiec jakiś, lol. Tak, mam DLC. Po nocy będę po lesie łaził, ja Kurwa. Nie chcę po nocy po lesie. Mnie zjedzą wilcy. Jeszcze deszcz pada, no nie. Dajcie spokój. Poczekać do rana? W sumie. Do tej 6, aby... Dobra, do 6.
Kurde, ta gra jest tak wciągająca. Mówię, pomimo, że nie ma tutaj epickich batalii wielkich, z setkami rycerzy, płonących zamków i generalnie nie mogłem sobie poradzić w walce z jednym facetem, jakimś lumpem, co mordował konie. To jest tak pochłaniające robienie najmniejszych głupot nawet, że to jest niesamowite. Jeszcze przy tym, jak ta gra jest zdupiona technicznie. To jak powychodzą patche i to będzie takie dopracowane, to będzie jeden z fajniejszych RPGów chyba, w jakie w ogóle grałem. Nie to, żebym grał w RPG za bardzo, bo ja to z RPGów raczej głównie... O, ale leje. Ja to z RPGów Mass Effect, Wiedźmin... Może coś tam jeszcze by się... No, trochę tam Skyrima, wiadomo. Tak to niekoniecznie. Nie jest zdupiona. Nie no, jest zdupiona. Że nie oszukujmy. Potrzebuje dużo optymalizacji i naprawy innych pomniejszych błędów. Ale ma bardzo ładną grafikę. Ma mega klimat. Jest bardzo taka wierna realiom. I jest bardzo rozbudowana. Bardzo, bardzo rozbudowana. Dobra, gdzie był ten bandyta? Był na ścieżce jakiejś, nie? Chyba. Hey du, rühre dich nicht von der Stelle. Ergib dich. Du hast das Gesetz missachtet. Du wirst verhaftet. Ich warne dich. Ergib dich. Ich sag's nicht nochmal. Kurde, nie mam pieniędzy, żeby... Muszę go zabić. Gdzie miałem save'a ostatniego? Wie du willst. Nie zapisałem, kurwa mać. Muszę go zabić. Muszę... Nie... No witnesses. Jednak walczenie mieczem, którym się nie umie walczyć, nie być do końca najlepszy pomysł. Bardzo dużo energii zabiera. Boże, żebym ja wiedział. Du wirst leiden. Kannst du nicht mehr? Coś tak myślałem, że tam, ale... Myśleć... Gdzie był save teraz, jest pytanie. Typ ma barwy twojego pana. Chciałbym zauważyć, że wcześniej okradłem typa z takich barw, którego wcześniej zabiłem. O, dobra, nie najgorzej. Przed sprzedaniem towaresów. O Jezu. Dobra. A czy wziąłem tego questa drugiego od niego? A właśnie, przecież mogę u niego je sprzedać, bo on dawał w sumie wcale nie gorsze ceny, a nie wiem czy nie lepsze. Ich habe hier Dinge, die ihren Besitzern abhanden gekommen sind. Aha, mal sehen, was wir da machen können. Tam ceny i tak były słabe. A młynarz co? Młynarz też daje spoko ceny całkiem. Chyba. Dobra, sprzedamy tutaj. Jeden ciul tam. Taka różnica choby wcale.
I no... rękawice trzeba zachować. Rękawice są ok. Tak. Buty miałem jedne te lepsze. To te sprzedaję. I rękawice nie sprzedajemy. No, i tu mam 96, a tam mi dawał 68. Co wy, z czym wy, co wy, to co wy? Z czym do ludzi? Nie będzie miał grosza. Dobra, dobra, dobra. Dobra, obejrzymy, spokojnie. Będzie dobrze. Czekajcie, 19, 19, to jest 1,23. Aha, bo nią po prostu nie idzie kuć. Nim, toporem. A szablą idzie. To ja bym topór sprzedał w sumie, bo on waży sporo i w ogóle. Czym się olipak? Chociaż za 3,5. Dobra. I jeszcze się trochę można nawet jeszcze się trochę można jak to się mówi, prawda, potargować. No jakieś tam może 105 aby. Reden wir über den Preis. Ja? Nie, toporek po prostu sprzedaję, bo on nie ma w ogóle tego. Nie ma ataków Czy toporek sprzedałem? Aż mi się wszystko podupiło. 110? Einverstanden? Das klingt interessant. Ein bisschen weniger und ich bin zufrieden. Dobra, 105. Oh, das ist ein vernünftiger Preis. Vernünftiger Preis. Ja? To ja się okąpia. Dobra, nie okąpia się. Beka ze mnie. Dobra. Tu się w sumie teleportniemy. A czekajcie, na konia jeszcze wywalę to, co mi jest niepotrzebne. Czyli na przykład to. A, i miałem sobie zamienić buty. Znaczy ubrać i założyć rękawice. To też można dać na konia, bo ciężkie, a niepotrzebne. Kyky. Mapa. Dawny Lombard, dokładnie. Cinkciarz, nie. Napaść na drodze. Uciekaj, zatrzymaj się, szansa 100%. Okej. Kto mnie napadł? Was hast du hier zu suchen, du Mistkerl? Du bist nicht von hier, das sehe ich. Co ty, lumpie? Du kam in letzter Zeit. Du bist tot. Ja, was? tu pado. Hast Schiss, oder? Takich to jak kurde. Gott im Himmel, nein! Verschone mich, bitte. O, ty kurwa gnoju! Patrz! Z kijem! Nie, to jest ta kosa. Kosa na sztorc postawiona. Kurwa, jego mać. Blut wird fließen. Ej, typ umie walczyć. Ale do predele. Do prdele. Jak on mnie zajebie. A jest taka opcja. Mehr hast du nicht drauf? Kurwa.
kurwa. ist los? Komm schon! Kurwa, wyciąg ten łuk, Pierdolony, kurwa, wieśniak. No ta gra jest trudna, szczególnie pewnie przez pierwsze 50 godzin. Dobra, czekajcie, ja tu zrobię inny taki myk, od razu sobie zamienię te buty i od razu sobie wezmę te rękawice. Dobra. Szybko sprzedać. Gott sei mit dir. O nic nie pytać. Ich habe hier... Aha. O nic nie pytaj, o nic nie pytaj. To sprzedajemy. I z tego, żeśmy sprzedawali toporek. A ze zbroi to i to i to i to i to i to. Nie, tamto nie. A, w sumie srać to. Srać tą przeszywalnicę i takiej nie będę używał do niczego pewnie. Dobra. Targuj się. 105, to ja ci powiem, kurde... Reden wir über den Preis. Warum nicht? 111 może chyci. Chyba 115 może. Was sagst du dazu? Darauf würde ich fast einschlagen. Fast. Fast. No, dobra. Ich wusste, wir werden uns einig. Siema Milik. Wziąć od niego trening. A w sumie jak już tu my są. Ale jest trening skradania się, dobra, Bitte zrobię bring mir se. bei, wie man sich im Schleichen verbessert. Selbstverständlich. Selbstverständlich. Ich möchte die Grundlagen festigen. Gut, aber nur gegen Silber. Vielleicht ein anderes Mal. I tak się w sumie nie chciałem skradać za bardzo. Darmowy... Kto to mówił? Darmowy trening. Za darmo. No. A, to restaura tu za free. Fes. Za free jak byk. Ciekawe, czy mnie zaś napadną, albo nie wiem. Czemu gram po niemiecku? Dobrze, odpowiem po raz kolejny. Bo nie da się po czesku, a w tamtych czasach rycerstwo i szlachta mówiło w Czechach po niemiecku, także jest to zgodne z faktami i realiami historycznymi. A jakby mówili po angielsku, to nie byłoby. Cały sekret. Niewiarygodny. Nie no spoko, ja rozumiem, że ludzie przychodzą, gdzie ktoś się może dziwi czy coś, to precyzuję. Co mną kierowało? Dzięki Pajako za follow. Oh, yeah, kiss with the... Jezus, to jest nasz, nie bić go. Okej. Dobra, jest tego konia sam ustawia. Siwek. I tu się odbijało. I tu kąsek dali była ścieżka.
Tu? Ja. A on żyje! Ich verreck hier. Verflucht. Keiner kann mir mit einer Klinge das Wasser... Und dann bringt mich ein verfluchter Bauer um. Dolch voller Pferdescheiße. Lol, typ przed śmiercią jeszcze mnie z tego ubliżał. Ojej, a jakie tu są fajne rzeczy znowu. Jakie tu są znowu fajne rzeczy. Czekajcie. Biera. Biera. Najwyżej będziemy wywalać. W sumie wszystko wezmę. Do batków, żech go obrobił. A, i że to jest... Czemu to jest jako trefne? Przecież to jest z trupa zdjęte. O co im chodzi? Jeśli to jest zdjęte z trupa, jaki z tym jest problem? Że co? Buty łowieckie? Buty łowieckie ogółem elegancka rzecz. Będę nosił. Pikowane nogi. A, to tak średnio bym powiedział. Tunika. O Jezus. Nie, wstyd na mieście się z tym pokazać. A tu jest ochrona, rękawice łowcy. Weźmiemy sobie takie rękawice. Lepiej ochraniałem ręce, a tam widoczność, ekspozycja. Ja się raczej nie skradam, to mnie to jakoś nie boli szczególnie. Że kogoś to było. No ale ten ktoś tak jakby... się wychuśtał. Znajdź właściciela kopystki. Co to jest kopystka? To nie... Kopystka to nie jest czasem jakaś taka łyżka? Czy coś? Tak mi się coś kojarzy. A ci skopię zwłoki. A ty bandziorze. A ty. A wezmę ciało i rzucę w środku miasta. No, może nie. Bez przesady. Dobra, nie mogę biegać. Zagięty pręt do czyszczenia kopyt koniom. Aha. O! To byłem blisko. Generalnie. Zaraz, gdzie my mamy pojechać? A, do Neuhofu. No dobra. Aha, bo tam co, biegną, będą patrolować chyba, czy coś. Że była jazda, to... A ja już trupa okradłem! Pierwszy. Pierwszy. A to jest co? Znajdź słowiki. A, to są te słowiki obsrane. To nie. Heinrich, schön, dass du da bist. Ja. Das kann nicht sein. Hey, pass auf. Ty nie chcesz kopystki. Dich merk ich mir. Ty nie chcesz kopystki. Gott sei mit dir, Heinrich. Willst du kopystka nehmen? W poznańskiej gwarze to łyżka, czyli coś mi się kojarzyło. Coś jest na rzeczy. Wie geht es dir, Heinrich? Wie geht? Es geht mir gut. Czyli miałem jakieś dobre skojarzenie. Nie wiem skąd to znam z poznańskiej gwary, bo nie jestem Eben war er noch hier. poznaniakiem. Ale często jeżdżę do Poznania. Czyżby to znaczyło, że poznaniacy jedzą przyrządami do czyszczenia kopyt koniom?
Ryży się stracił. Ryży boł i się stracił. Krowy padły, a jak koń jeden na chodzie. O, skokaj, Heinrich. A, on nie umie. Ty mnie obrażasz. Nie. A nie, to po prostu tam nie szło skakać, a tak to idzie. Okej. Ryży. Nie. Psy kulawe, dupami szczekają. Cudowny krajobraz. Krajobraz Boży. Morda tam. Lupy. Gdzie ryży jest? Pyta. Może oni coś wiedzą. Wieso? Wieso? Czemu? Ja. Verdammt! Verdammt! Ist das dein Ej, nie widzieliście ryżego? Wie kann man nur so grausam sein? Jezus, ten zaś się rozszula. Dobra. Powiem krótko, czy ktoś wie, gdzie poszedł ryży? Ja nie będę go teraz 3 godziny szukał, jest 5 nad ranem. Co prawda nie chce mi się spać. Ale czuję się w obowiązku, żebym chciał. I da się okąpać w stawie. O, tu jakieś te kurde. Jak to się nazywa? Te co na morzu są takie bardzo groźne. Zapomniałem. Sinice. O, sinice. Szukanie go to pół godziny. No to powiedzcie mi, gdzie on jest. Zita, wo ist Kopystka? Weißt du zufällig, wem dieser Hufkratzer gehören könnte? Man benutzt ihn, um Hufe zu reinigen, deshalb dachte ich. Ich weiß, wem er gehört. Warum fragst du? Wo hast du ihn her? Im Wald. Die Schurken, die noch am Leben waren, sprachen darüber. Mein Gott. Wie konnte er? Ich verstehe nicht. Ich mag's kaum glauben. Was meinst du? Rotschopf? Er benahm sich merkwürdig. Alle waren erschüttert. Wiedziałem, a wiecie Aber czemu? er konnte mir nicht mal in die Augen schauen. Und jetzt ist er verschwunden. Hat niemandem auch nur ein Wort gesagt. Rotschopf, sagst du? Könnte es eine Verwechslung geben? Zachował się podejrzanie. Był rudy. Er hat sich verdächtig verhalten. Dir ist es also auch aufgefallen? Heilige Maria. Ich will nicht mal dran Heilige denken. Maria. So viele Tote. Ich versuche, ihn zu finden und die Wahrheit ans Licht zu bringen. Komm bitte danach zu mir und sag mir, was wirklich geschah. Auch wenn du mir nur sagst, wo seine Leiche liegt. Wo ist er? Weißt du, wo Rotschopf stecken könnte? Keine Ahnung. Jakob hat ihn eingestellt. Versuch's bei ihm. O Jezus, a kto to był Jakub? Gott Ja behüte nie mam dich. pamięci do imion i do twarzy. Wenn sie wenigstens geplündert hätten. Kaj jest Jakub. Aber warum für nichts Mord? Tyś jest Jakub. No. Dobrze. Kopysty, a pogadam Weißt du też. irgendetwas über diesen Hufkratzer? Der gehört Hufkratzer. Rotschopf. Hat ihn in Ratei machen lassen. O, proszę bardzo. Nie! Kurwa. Córek. Weißt du, wo ich diesen Rotschopf finden könnte? Nie! Hat seine Tak, 7 dobrze. Zwetschgen Myślałem, gepackt coś und to- ist weg. Was?
Dobrze, wszystko. Ich weiß, wie das aussieht, aber Rotschopf ist ein anständiger Kerl. Glaub nicht, dass er mit dem Überfall was zu schaffen hat. Wohin könnte er geflohen sein? Wohin? Vielleicht weiß ich's, aber versprich mir eins. Wenn du ihn findest, dann hör dir an, was er zu sagen hat, bevor du dein Urteil fällst. Ej, ale powiem wam, że tak paradoksalnie to w tym słabym oświetleniu ta gra momentami wygląda jak Wiedźmin 1, nie? Ej, co ja nieważne. Ich gebe dir mein Wort. Ja, Manchmal kamen ihn die Köhler besuchen. Er kommt gut mit ihnen aus. Ich glaube, dass er dorthin ist. Und wo ist das? Kein Schimmer. Die bleiben meistens unter sich. Du weißt ja, Köhler. Aber der Wald ist voll von ihnen. Die könnten überall sein. Jawohl, nur dass die nicht weit weg sein werden. gebaut. Wenn du dem Bach vom Gestüt aus in Richtung Ratay folgst, stößt du auf eins von ihren Lagern. Nur was? Rotschopf nahm diesen Weg nicht. Er nahm stets die breite Straße durch die Wälder Richtung Uschitze. Aber wie soll ich sie finden? Machen viel Rauch, wenn sie arbeiten. Du wirst sie riechen, bevor du sie siehst. Außerdem müssen sie nah am Wasser sein. Ich muss also bloß den Wald entlang eines fließenden Gewässers durchstreifen? Genau. Ale Dysmas, no tak wyszło, wciągłem się. Wciągłem się w średniowieczne klimaty. Coś powiesz, Brandt? Nie, nie jest Brandt, to jest Bernard, przepraszam. Guten Tag. Miłego... Jak można Guten Tag tłumaczyć na miłego dnia życzę? Ich glaube, Rotschopf ist darin verwickelt. Und warum glaubst du das? Der Hufkratzer, den der Halsabschneider bei sich hatte, gehört ihm. Das ist verdammt verdächtig. Ja, das ist. Er verschwand gleich, nachdem wir die Halunken im Wald entdeckten. Und ich glaube zu wissen, wo er steckt. Wo? Bei den Köhlern. Er hat Freunde dort. Wir müssen ihn finden. Wenn seine Freunde ihn verstecken, werden sie kaum mit meinen Männern reden. Du solltest nach ihm suchen, Heinrich. Geh, bevor die Spur verwischt. Ich schicke Kunde nach Ratay. Ist gut, Herr. No, zakablowałem, wiecie, podpierdolka prowizoryczna, znaczy, nie prowizoryczna, ja podstawę angielskiego. A, być może. Być może. Tylko, że to i tak nie ma sensu, nie uważacie? No. Przesyłaj górników na południu. No to trzeba tam pojechać, ale... Ale moi państwo... Za dnia. Ewidentnie. O takiej, kurde... 6 rano na przykład. Good day. No ale... No ale na powitanie to chodzi po prostu o dzień dobry. A nie o miłego dnia życzę na powitanie. No o tym właśnie mówię. Że to trochę nie ma sensu. Że to i tak by się tłumaczyło na dzień dobry. W zasadzie na dobry dzień, tak jak się po śląsku mówi w tej kolejności. To ino. W Polsce wszystko na opak. No. A tym całą noc stał. Borocek. Verdammt. To jak ta płotka, magiczny koń. Jadymy. O, nie po strumieniu. No. Kurwa. Jezus. Ciężko z tą kobyłą. Momentami. A ten co? On się stracił.
5:05. Ogupli wszyscy na głowa. Ipi. Ogląda przyrodę. Ciekawe, czy do jazdy na koniu jest poanimowany, czy mu się... No, myślę, że tak, myślę, że jest. Koń wychowany przez kozy. Może być. No. Albo to był koń ze Skyrima, który wchodził na ściany pod kątem 90 stopni, nie? Jedno z ogółem dwojga. To są węglarze. Jest dym, jest woda, jest wszystko. Enchantowane kopyta. Dobra, węglarskie mordy. Słuchajcie, jest sprawa. Przestańcie żreć. Gott sei mit dir. Fajny Wąs. Stefan Wąs. Hast du Rotschopf irgendwo gesehen? Wen? Einen Jungen mit roten Haaren. Stahlbursche in Neuhof. Hier war keiner aus Neuhof. Nie wierzę ci. A, okej. Może ten. Beste Grüße. Dymy na wodzie. Hast du Rotschopf irgendwo gesehen? Wen? Einen Jungen mit roten Haaren. Stahlbursche in Neuhof. Hier war keiner aus Neuhof. Ten taki trochę jak Dawid wygląda. Znaczy no, z Pass etwas fryzury. besser auf. Z fryzury Dawidek. A my są zaś przeciążeni, o jest. Glück und Gesundheit. O, a ten zaś z brody wygląda jak Seto. Würdest du mir helfen? Kommt drauf an, was du willst, oder? I no ma za dużo Ich suche włosów. Rotschopf, einen Stallburschen aus Neuhof. Er soll weggelaufen und sich mit ein paar Köhlern zusammengetan haben, bei denen er manchmal war. Tut mir leid, hier gibt's keinen Rotschopf. Du suchst besser irgendwo anders. Ty chyba, gościu, mnie okłamowujesz. In Neuhof gab es ein Massaker und der Junge weiß vielleicht, wer es war. Ich muss ihn finden. In letzter Zeit geschehen hier viele Morde. Aber dieser Rotschopf war wirklich nicht hier. Es werden viel weniger Morde sein, wenn ich diese Bastarde erwische. Wieso hilfst du mir nicht weiter? Beruhige dich doch bei Gott. Der Junge, den du suchst, ist hier nicht aufgetaucht. Aber schließlich gibt's noch andere Köhler. Versuch's bei denen. Und du solltest dich sputen. Bist nicht der Erste, der nach ihm fragt. Und die anderen sahen nicht gerade edelmütig aus. Mit ihrem Silber waren sie aber freigebig. Sie haben nicht zufällig erwähnt, was Sie von ihm wollten? Nein, aber sie wirkten nicht so, als wollten sie ihn zum Festschmaus einladen. Siema, Pchełka. I dzięki Saya Ngoku za follow. Hast du eine Idee, wohin er sonst gegangen sein könnte? Er ist mit Köhlern befreundet, sagst du? Nun, dann findest du ihn sicher im Wald zwischen Neuhof und Uschütze. Dort gibt's ein A paar to nie są Plätzchen. węglarze? Aber der Wald ist riesig. Das könnte Wochen dauern. Dann folgt dem Bach. So hast du uns schließlich auch gefunden, nicht? Wo Köhler sind, da gibt's auch Wasser. A. Gut, ich werde mich anderswo umhören. No to kurde Bisbald. To w Wiedźminie przynajmniej była taka robiona iluzja, że ten koń skądś tam przychodzi, nie? A tu już się nie dupczą w takie rzeczy. O, jest. To tu się teleportniemy pierw. Zbyt obładowany. I jedziemy w takim razie. Trudno. Znaleźć górników. Nie wiem, tutaj jakoś jest to wymiernie. Węglarz, górnik, a przecież węglarz, a górnik to jest chyba jednak co innego. Znaczy no, nie wiem do końca kim jest węglarz.
Ale wydaje mi się, że to jest ktoś, kto sprzedaje węgiel. No to jest całkiem co innego. To tak jakby utożsamiać rybaka ze sprzedawcą ryb na targu. No to nie jest. Nie jest tożsame. Węglarz wypala węgiel drzewny. A no to już w ogóle jest co innego. No to nie wiem. To coś się podupiło. Może to przez te tłumaczenia całe. Cudowne. A my musimy bardziej... A zresztą. Tędy przejedziemy. Sorry. Znaczy no ten... Entschuldigung. Kozasy po drodze nieźli. Spoko. Poradzimy. Mknij! Kontrola, czy dobrze? Prima. Prima sorte. Taki spoiler. Żadnych spoilerów, ja będę banował normalnie. Ja będę banował jak skurwol. Nie ma miejsca dla spoilujących w zdrowym społeczeństwie. Izolacja. Destrukcja. Nie wolno. Jo. Co się temu koniu? Koprofagia? To jest koprofagia. A! Dobra. Konia zajechał na śmierć. Jak ci górale z Zakopanego. To są węglarze, to muszą być oni. Gelobt sei Jesus Christus. Ej, ale z tych węglarzy to muszą być niezłe koksy. Hat hier jemand Nie ma Rotschopf to gesehen? jak Den fajny Jungen vom żarcik. Gestüt? Ja, genau den. Ist er hier? Nein, ist aber nicht allzu lange her, als er hier auf dem Weg nach Talmberg durchkam. Folge dem Bach nach Westen. Dort findest du weitere Köhler. Ale zasuszyło. To jak pół litra wódki wypiłem, to mnie tak nie suszyło nad ranem. Konkretny susz tak zwany. A, przepytamy jeszcze tego typka. Gott sei mit dir. Jste wszyscy pobożni i w ogóle mili. Hat hier jemand Rotschopf gesehen? Den Jungen vom Gestüt? Ja. Ja, genau den. Ist er hier? Nein, ist aber nicht allzu lange her, als er hier auf dem Weg nach Talmberg durchkam. Ja. Folge dem Bach nach Westen, dort findest du weitere Köhler. Powiedział mi to samo. Na zachód. Nach Westen. To ida. Nach Westen. Nie mogę biegać. W ogóle w tej grze jest tak ładnie zrobiona roślinność, że to jest super sprawa. Normalnie jakbym łaził po lesie, a łaziłem po lesie dużo, bo na grzyby jeździłem z dziadkiem. Do Olesna, między innymi.
A że to taka przyroda tutaj jest pokazana środkowoeuropejska, że tak powiem bardzo dobrze znane klimaty. No jak w prawdziwości, dokładnie. Ja jeszcze mam okno na uchył zrobione. Tak trochę. To i tak nawet czuję taki chłód leśny. Zaraz mi pewnie zaraz mi kleszcz skoczy za kołnierz. No, a dźwięki takie jakby się rano, kurde, do lasu weszło. Wiosną albo latem. Zajebiście jest. Masakrycznie dobrze. Oni mi zaś nie powiedzieli, gdzie dokładnie. Ej, czekaj. Tu coś jest tak jakby. Dobra, bo się oddalam od strumienia. Co o tej godzinie dowozi? Są takie restauracje, które dowożą całodobowo. Nie są to przeważnie jakieś wykwintne. I na jakieś kepsy albo pizze, ale są takie. W Katowicach na przykład są. Nie ma tam coś? No. Nie mogę skakać. Nope. Shit. Zaraz dojdę pewnie do końca tego strumienia i nie znajdę tego obozu tych węglarzy. Ale przynajmniej żeśmy pooddychali świeżym powietrzem. Gdzie można zrelaksować, tak se kurde cupnąć przy takim i... Relaksacja. Ty, no ja nie wiem jak tam ci twoi węglarze, ale ja zaraz skończę tą rzekę. No kurde, no. Tam coś jest faktycznie, ale to... Czy to jest to? To już jest poza tym obszarem w zasadzie. Tak, to są węgla... A w ogóle czemu ja sobie na konia nie dam tych rzeczy, co nie? Czekaj, stój. Potem to w mieście opierdolimy.
Gott sei mit dir. Gott sei mit dir. Ich bin auf der Suche nach einem gewissen Rotschopf aus Neuhof. Du weißt nicht zufällig etwas über ihn? Was geht dich das an? Er wird des Mordes verdächtigt. Daher muss ich ihm ein paar Fragen stellen. Oder ihn ins Verlies stecken. Du suchst ihn also ziemlich dringlich, was? Wie wär's mit einer Belohnung für mich? Kommt darauf an. Was willst du im Gegenzug? Ein bisschen Silber kann nie schaden. Die Geschichte mit den 30 Silberlingen nahm kein gutes Ende. Dann gib mir eben mehr als 30. Versuch mich zu überzeugen. Nie, 25. Wie wär's damit? So kriegst du mich nicht rum. Walek. Nie, boję się. Dobra, zapłacę. Tam posprzedaję i się zwróci. Nicht schlecht. Spitz die Ohren. Rotschopf hat 2 Kumpanen. Zwillinge, die ihn versteckt halten und sich um ihn kümmern. Jeden Tag gehen sie zu ihm und bringen ihm Essen. Wohin bringen sie das Essen? Weiß nicht. Bin ihnen nicht gefolgt. Warum auch? Das ist alles? Dafür habe ich so viel Silber gezahlt? Hättest du's schon gewusst, würdest du nicht mit mir reden. Also hast du was für dein Geld bekommen, oder? Oddawaj srebro, bo cię zabiję. Co za lumpy. Jeszcze niech ktoś ze mną pogada, poważniejszy. Ale się sfrajerzyłem. Nie pierwszy raz. Du solltest ein Auge auf deine Männer haben. Einer von ihnen bot mir gerade an, mir zu verraten, wo ihr den Stallburschen versteckt. Was? Dieser Gauner. Um den kümmere ich mich. Also versteckt ihr ihn hier. Hör auf mit den Possen und sag mir endlich, was du weißt. Ich muss ihn sprechen. Ich verstehe ja. Hör mal, es haben sich auch andere nach ihm erkundigt. Und es war ziemlich offensichtlich, was die wollten. Sie sahen wie Halsabschneider aus. Räum sie aus dem Weg, dann sage ich dir mehr. W sumie możemy się bić trochę, no. Aber ich weiß nicht, wo ich suchen soll. Ständig krauchen sie hier irgendwo herum. Ihr Versteck muss in der Nähe sein. Sie sind vom Osten gekommen, über die Brücke. Haben dann den starken Mann markiert und sind auf demselben Weg zurück. Ich kenne in der Richtung nur einen Ort. Und der wäre? Es gab da ein Lager zwischen hier und den Köhlern im Osten. Dort sind sie wahrscheinlich. Wir führen dich hin. Für so etwas habe ich jetzt keine Zeit. Ich muss erst mit Rotschopf sprechen. Du wirst gar nicht mit ihm sprechen, wenn sie ihn vorher kalt machen. Willst du etwa diese Art von Gerechtigkeit? Einverstanden. Ich suche sie. Die Worte eines wahren Mannes. Komm wieder, wenn du sie erledigt hast. Dann reden wir. Jak ja kocham takie zadania, że trzeba zrobić jedną rzecz, żeby zrobić drugą rzecz, żeby ją zrobić trzecią, a żeby zrobić trzecią, trzeba zrobić czwartą. I tak. Pass etwas besser auf. Nie powiem brzydko. Do czego, w sensie, ile to może trwać. Zabij bandytów. Tyten die Banditen. Dobra, zabijemy jeszcze bandytów i styknie. Nieboża godzina totalnie. Matko, dobrze, że tego konia dostałem, bo bez tego konia to... ciężkie życie by było. Siema, Wister. White.
Siema Artrik. Dzięki palec za follow. A, to nie powinni być tukajś. Ja. Co on tam on coś gadał, nie? Dokładnie chyba. Mało osób na czacie. Bo jest kurde 5:25, to może bez to. Może być bez tuż. O! To nie ci bandyci czasem? Czekajcie, jakie ja mam strzały. Przeszywające. To mogą być oni. Grüß dich, mein Guter. Darf ich dir eine Frage stellen? Frag. Und danach frage ich dich etwas. Ach ja? Nun gut. Wir suchen nach Ja. Rotschopf, einem Stallburschen von einem Gestüt in der Nähe. Hast du ihn gesehen? Oh. Ich wollte euch gerade dasselbe fragen. Ich suche ihn auch. Jammer, schade, dass ihn bisher keiner von uns gefunden hat. Aber Gott sei Dank habe ich euch gefunden. Ihr beide könnt mir doch sicher etwas über Neuhof erzählen, oder? Natürlich. Wir können dir gern ganz bildhaft zeigen, was dort vorgefallen ist. Mhm. Jaki speed. To mi się strzały skończyły. Aha, świetnie. No, 2 na 1 to... O, pff, doskonale. Już to... Tak jakby, no... Ciężko. Ciężkawo. Może być. Nie wiem, nie mam tu koncepcji. Oni bardzo szybko podbiegają do człowieka i go masakrują. GG. A, wiecie co? Tu sobie skończymy. Tu sobie skończymy. Sobie na spokojnie to zrobimy drugim razem. Także no. Ja dziękuję generalnie za uwagę wszystkim na YouTubie. Jak ktoś dotarł do końca, może dać znać. No. I to tyle. Będziemy, kurde, grać sobie dalej. Pszt. Dobra, i będę miał 2 z tego materiały długie dzisiaj na YouTube'a. Dzisiaj wrzucę następny. Bo całe to wrzucę, to będzie ciekawe. Filmy po 3 godziny. One będą miały pewnie... W pewnym momencie one będą miały po... 5 wyświetleń. Dobra, mój YouTube, jakby ktoś nie wiedział, tu zrobiłem dzisiaj test kalmarów. Jakby ktoś nie widział, to polecam obejrzeć. Można zostawić łapkę w górę w ramach tego, prawda, podzięki, że tak ładnie zrobiłem i w ogóle. No. Właśnie tak. I w ogóle subka zostawić na YouTubeku, jak ktoś jeszcze nie ma. I widzimy się, moi drodzy, dziś. A ja mam dziś Nvidię o godzinie bodaj... Nie no, o 23 mam Nvidię. No. Także Nvidia o godzinie 23. I na tą Nvidię was zapraszam. I tyle, kurde. A coś może zaczniemy wcześniej, ale... Ktoś Konona ogląda, ja pierdolę. Mighty Dave. Mighty Dave to jest typek z Bytomia w ogóle.
To jest co za przypadek. Także możemy go tu zrajdować, stentegować. Gra sobie w Fortnite'a. Ale jeszcze z ciekawości bym zobaczył, co się dzieje na polu Player Unknownowym. Pawian. A. Dobra. To jakby ktoś chciał coś jeszcze sobie popatrzeć do snu. A jest jakaś kobieta. A, wyłączył. A, to jest reniferka. A, to reniferka chyba mnie kiedyś zjebała za to, że ją schostowałem. Strach hostować, nie? Dobra. To rajdujemy Mighty Dave'a. Tu jeszcze jakieś reklamy puszczę. I widzimy się dziś. Śpijcie dobrze, odpoczywajcie. Pa, pa.